Bia, ay na hujita lerak pa ni Hibane Minangbo. Lainiye, laineba. Kari no yenge nang nahuji yung mamishe. Ay ma, ibitong binang yung anong nanungay gidre. Nati, nang nayada ba taba ay karang kanta worge ba? Tawi di haba natiye. Taw no haba. Ay ma, nang nanayam tajadraga na, si Chawbida Hongso. Nang sidiya ba? Ay di habiri siniko. Nupi na ngamba, ngamdabay wanate. Moidane, sikima mating pang biyaro hay sini. Pangde, ay pangde ko, betombi ay pangde ko. Masidi. Chen. Ha? Nang butum nga ba? Tumningdriye. Ngay ko, ising ay marakam taksalo ko. Ay chak tunulo sa lagi ba? Se, yam di taksalo no, rin chak sabo mo yaro. Nga kango ba, tunulo lagi. Chen, nang lai tulo salo yare, ko na paro. Lam yai dane, nga hek tang chatla sanong so. Chen, lo, sa thang doi lo. Ao ijo. Ijo di sagi roidra. Chara da bane, nang han chatho. Chatho. Kari apa koge? Yarni. Apa kiye? Hinsang suam lady. Yarni, konorniye. Chatho. Adu tumu. Hayang na wala gane, amu paro. Tuming lai pa base, pasu paro. Ijo. Ay cycle am talabi ba? Hai, kayino, yade. Nakong na namanabi miyam adum sa mino. Nang natom da cycle tonga sa piyaba na tene. Kong sa pa do, yang wai ba? Kari, why ba? Namanabi miyam adum sa luda. Adubu kiyang waba daw na. Hayang dagi niya, sangom sulog birage, school lalatak na ba? Ijo, ay hoe. Hey, karaga sa sanggo he. Ay nga mo shawiro. Nati, hoe, asam char sidi. Lo, ising tabirage. Adugo tumo ko. Tapamen, kay sa Luino. Iniibiton kita kapat sa luban eh. Nahan gi number no mangrabo.
ꯃꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯟꯕꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯨꯝ ꯇꯥꯄꯥꯃꯦꯟꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯇꯥꯄꯥꯃꯦꯟꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯀꯥꯞꯃꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯎꯗꯅ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯃꯥ ꯁꯦ ꯑꯁ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯃꯤ ꯎꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯁ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯔꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯣ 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 ꯍꯩꯃꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯥꯏꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯋꯥꯏꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯗꯣꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯒꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯤꯃꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯄꯒ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯕꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯦ ꯇꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯄꯥꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯒ ꯐꯝꯕ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣ ꯑꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀ ꯀꯥꯞꯄ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯅ ꯐꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯐꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯅꯦꯀꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯥꯒꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯐꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯗꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ Lại nè Lại nè ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯗ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯣꯏ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯣꯛꯀꯗꯣ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯆꯥꯛꯀꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯌꯥꯐꯕꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯏ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯡꯇꯣꯛꯀꯅꯣꯕ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯦꯕ Hey Hey ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ Nubani nga siya ay nalaw dari ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ Pinakaduyin dari na nubani Hoy ma चल चला चलो चलो ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯕ ꯌꯥꯔꯦ
ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯅꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯍꯟꯕꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ 이놈자 ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯆꯪꯍꯟꯕ 이돔ꯆꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯨꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯅꯅꯦ ꯅꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯆꯪꯍꯟꯕ 이돔ꯆꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯨꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯅꯅꯦ ꯅꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯈꯔ ꯆꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯔꯛꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯈꯜꯂ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒꯅꯦ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯔꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯖꯤꯒꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯤꯟꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯐꯤꯅꯥꯝꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦꯕ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯥꯐꯝ ꯈꯪꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯕ ꯏꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯇꯤꯅꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯕ ꯏꯕꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯥꯅꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯁꯤꯔꯅꯤ ꯏꯕꯣ ꯂꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯦꯀꯣ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ
ngasi agoi bati na wakal tar pagine ini thui bi dagine akhui gine jikiram da lupa da bi bdo umari thajal je ba jase Dapa man. Kaidoore lebak le. Adugi pakhumda nang taba pami natro. Aina maram oiraga dapa man da kai akai ba tawkhrage. Nang na message ta irei ba marondo. Yam iningna irakpa oirsu. Aina kai khalam gani khangbra. Dapa man na nungshira roi haraga. Aigi nungsiba bu namdana mangan khro haisibu karamba thamoina no yadoise. Dapa man di kem khangdra mal. Aina dapa man da ngamjaba sidi. Poloi leitraba nungshibaduni. Aibu dapa man na kemta khanbidraba sune. Aidi dapa man da ngaujabane. Ikaiba khangdabini. Asi phau yongna khanjaribi aibu dapa man na nungshibagi wahai ama phau bahai ba ngamjiba kaigino. Natragana ikaiba khangdabi ma leirena khongoina biramo madu natro dapa man na pamise. Haigidaba loiraba natra. Loidri. Haibagi su loiba nairo. Ngasidi ay am pende. Lebak le. Nang na ibu namdana thamoy am kalma tahale se kaigino. Ibani gi marakta leba khetna base nang karimta khangdra mal. Ai gi ne habla kana legi ke. Marai bak thirabi ichal sinatana. Dapa men gi mafam da thamli ba khena bado. Ai gi pham da leita banani. Ai na ngasi su ikai ba khangdri se. Dapa men na ichanbu adu luna khanjari ba adugumna kana gumbi amanasu dapa men bu khalli hai basidi khambi jene. Kana gumna uradi fajaroi. Ichalage. Dapa men na chatkibada ithingoi. Adubu nangi da makka thokhraba thamoi sinadine nangbu mafam khuding thirakani haibase simadi nang kaungno. Yai Fabi, amta ngai ko ba? Kai leire. Ai ngasai degi nang unaning du nang ngai ni. Adugi oirabadi aibu punsigi kauthopiro. Nang ina chin du mangna. Ai na kari lang khrage. Lande. Kashu lande. Nga nongma nangna khoyumda laambada. Khoinum chana hora male. Nupa yumda changale haitu nangangbada akhoi jokdo efam khangtre. Ai lan chatraba ibungdo wahan ba pamte. Ngasidagi ai wakal karimta khanbiuranu. Kaino nang na hai du bo. Asingbane aina haise. Aina aigi bungbu waba yengba ngamde. Ibani gi nuksibana maram oiraga ichilinaw gi mari kai gi bado aidi yaningde. Yaroi. Nang gi animba khakna. Ai gi nungsi babu mangangro ai bu chumbro. Nang na haining ba hai rabasu. Aina nangi nami oina nangbu inagani. Ai nangbu punsi gi thadoi. Ai nangbu nuksidabadi nate. Adubu ai nongondagi lapthoge haina khale. Ai bu omo wahalano. Aina hairise warobino. Yai Fabi, ai nongda landi langkidabani ko. Nangbu di chakro. Ai nu punsi gi ningba kaidona lehobdo. Nang nam ipen iyemo ko.